Hello everyone, bekkunore juju. To friends, ecche toma idu arekko nuo video loi dega dilung. Te ecche olode ekkan mui unexpected views tomare degebatte ecchonge aide. Te iyen do tumi hobor po, mo pijedi je goran degor siyen olode Binod Nalaka. Te mujungedi ekkan gor jen degor siyen olode iyer Taja ibur. Te iyen olode main Kamalanagarot ekdom iye main gari pot tumi degor. Thik se opposite mane ekkan dol views, unexpected, tumi experience-o mane guri nw pariba. Hidikke dhoronor hon jagat abada guri ja jaide dokke lagede ai, mane ekka durot toyongo parot jeyede dokke lagede. Hintu otoso se jagagan honodin toyongo par noi. Mui tomare ekka guri degang ei video bo maddhome. Direct jagagan no degem, akke lare guri jang. Ei ye thik se jaganottun mui jangoloi. Iyot step agon. Ei ye lumongi. Iyen hon jaga mone horo hiyeni tumi? Tumi hamakkai toyongo parot ecchong pa mone horo robo. Na, tara mone goribakke iye toyongo parot ecchong. E view bo jeng degangor. Te iye malikko olode uyo haka. Ekka hai de de. Retirement. Te ei ye haki iyot ton pacchiner. Ibe ole retirement. Ibe retirement. Ei ye so hiyanye dol het titti gocchon tara. Mui abada guri ecchong, mui mone hocchong iyen toyongo parot elung nahi. Ba, puro iyanye dol het je, iyanye guri mane kitchen garden homme ai, je hom dege. Iye, iyot ekko video gorer, o mare ma, iye ibere so. Te haka ei jagagan noi, iyen je emba tol jaga oni, degongor, bahut hetano dangor homme ai, iye sele. Te iyen hi emne iyanye elo nahi tui hap pocchi? Ei fishery bottun mui 8 foot gobin guri hucchong. Madi ani tulinei tuli. Iyen song gocchong, het banebatte ai. Accha, accha. Iye mui judi het guri parong goi, Kamalanagaror. Ha, tara hebak. Fresh, fresh, dol dol jinis, sak pak hebak, muris hebak, bigun hebak. Thik age do. Ekdom mach hebak, fishery ekko age. Oh. Ai, ai. Accha, ei ye, hettan. Te aro ekkan pijer gorong. Te to sak pattani mui bari dol degongor de. Ekdom dol, motamoti hoda puro el suk suk homme ai. Te iyot hi paj taj iye laga de oye nahi? Goru gobor donge 108 bosta dong guru gobor. Bana guru gobor? Na, hono fast nei. Te onyo iye nei, o? Na, hono chemical sara nai. Chemical sara, o? Bana guru gobor. Accha, thik age. Fresh. Ekdom fresh. Je hate mane sot kon de ai. Ede macchuno hono hochu osubide nei. Ekdom fresh. Onyo, hono side di tun, barettun hono alga pani suibe nei. Thik age. Joro pani ye. Joro pani ye, o? Sadi, accha, thik age. Ba, so. Te iyot ei sak pattanit hono hissu iye nei di ai. Mijel nei, hono chemical mix nei. Ekdom original cow dung dede ai. Guru gobor. Eto dol oye, hobatte nei ba. Hammo age je hakkare je appreciate gorana usit. Tumi so, ei ye, mui tomare hettan dole degang. Ba, iye, hobi guno ekdom puro. So. Sei sere sere muris gaj age. Iyen hensumi ye. Ei fishery bo iyo tor nahi? Ei mor fishery bo. Oh, iguno fishery gun tar. O ma, o amile gulo gun so. O bap re bap. Eto dol dol amile iye. Iye so. Ba, thik age de. Hammo age. Je hajjo rongor tobe. Ei so. To friends, judi video bo gom lage ekka like, comment, share goccho. Ar je je nuo nuo pujaba mo channel ekka subscribe goccho. Ar Facebook-ot judi sode oi ekka follow goccho. Iyen henoi bekkunore goodbye, bye bye.